hai. Kali nyoe kon, nyoe lôn tujukan untuk pemerintah daerah Kota Banda Aceh yang terhormat, kepada anda-anda, kepada baginda-baginda yang sedang duduk di singgasana-sana, yang akan anda pertanggungjawabkan kelak apa yang anda lakukan sekarang dengan kekuasaan anda, dengan kekuatan anda. Bah, lôn jak tanyong bacut tentang syariat Islam di Aceh nyoe. Peue lé maksud syariat Islam di Aceh? Peue hanya untuk sekedar lôh-lôh ureueng inong nyang hana pakai jilbab? Sekedar ureueng-ureueng inong nyang sôk luweue keutat atau ureueng-ureueng meucewek-cewek binéh laôt? Nyan seuéh nan syariat Islam. Ha. Di Sulawesi nyan, tempat-tempat McD, KFC, Pizza Hut nyan nyang ka itôb. Nyan Sulawesi, kon nanggroe Aceh syariat Islam. Hana, hana Sulawesi syariat Islam. Tapi awaknyan nyang bri contoh keu tanyoe syariat Islam malée. Harus jih provinsi nyang berikan contoh lagée-lagée nyan. Aceh, kenapa? Cuma Aceh nyang bersyariat Islam. Tapi han, di Aceh huköm sama lagée syariat Islam. Tumpôi u ateueh, tajam u miyueb. Ha, nyoe ureueng-ureueng miyueb, ureueng-ureueng gasien nyan bagaih that keunong syariat. Nyan nyoe pejabat-pejabat koruptor, hana syariat Islam, hana koh-koh jaroe, ya kan? Nyoe hana tabahas nyan, nyan Allahu a'lam, nyan urusan awak droen, tanggong jaweueb droen udeh keulak. Tapi nyoe kali nyoe han ék lôn theun lé. Nyoe lôn ateueh nan rakyat Aceh menuntut pemerintah Aceh tôb tempat-tempat Yahudi laknatillah yang memberikan donasi terbesar untuk membeli senjata untuk membunuh saudara-saudara kita di Palestina. Neutôb McD, KFC, Pizza Hut. Neutôb, tulông neutôb.